Pernahkah suaramu terdengar asing saat diputar ulang? Bukan imajinasi, ada penjelasan ilmiah yang menakjubkan. Saat Anda berbicara, suara merambat melalui udara. Namun, rekaman menangkap getaran melalui medium berbeda. Tulang tengkorak Anda menghantarkan frekuensi lebih rendah. Ini menciptakan persepsi suara yang lebih kaya bagi Anda. Mikrofon merekam apa yang didengar telinga luar. Perbedaan jalur inilah sebabnya terdengar berbeda. Fenomena ini dikenal sebagai efek pendengaran internal. Otak kita memproses sinyal suara secara unik. Jadi, suara rekaman Anda adalah realitas objektif. Sementara suara asli adalah pengalaman subjektif Anda.